Hello Mising réngam, ngolu yumé yumé ager gerdung. Oke, silo longkíng lagildung. Oke, aku supak parabol kém lainggélo ngo alíkdung, ongo dé. Oi, kursa bitokai balam, ekbar ko. Aro talé sé sindung, talé tété, yumé yumépé, silokké 12ta lokké lagiyang. Sargéla alíkdung. Oi, ngolu lagildung, aompagé. Jongoli kumso aompa lagildung bona, silo longkíng. Man morang ngoluké ané to. Silo gerong dekkol gapto. Lengku kangkau. Ané ongo ato. Dokan dokan. Silo ongo ai, silo ongo aipé padung. Sé ongo asan ké silo longo so ongo bo. Ongo jan. Ongo, ongo silo aipé padung. Oi, apun sikun. Aru duda, ongo. Okan dongin apong. Opa dé okai kabo da, ajo okan kabo dé. So, okong no iya? Okong ngom dan? Dekori. Dekori ya? Dekori. Dekori, dekori. Ungkusim naro jengal garak man. Oh. Gara. Gara ongo dekko patak silo. Silo jongoli kumsa ama. Silo longa 12ta 1ta lokké lagi ondiang kabo. Dé ongom sil patung. Bo salka ku bodo, bodo pata. Ke, yamo gemang émna. Aku bayar so émém parsang ikula. Ongo dém asan ngaptak bo. Siddíko ikang kato. Dekko ongo sé. Dekko ikang. Aru ke sin dagda, ke sin alíktung. Opor ka ke sé.